Цӕгат Ирыстоны доны объекттӕй ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕрмӕстдӕр фондз. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нын фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. Афтӕмӕй та сӕрд куы ралӕууы, уӕд фӕлладуадзджыты ӕмӕ ленкгӕнджыты кӕм нӕ фендзынӕ, ахӕм ран зын ссарӕн вӕййы. Уӕлдай арӕхдӕр сыл сӕмбӕлӕн вӕййы цӕугӕдӕтты былгӕрӕтты ӕмӕ цадты цур. Ам та фарст. Доны объекттӕм цӕст чи дары ӕмӕ цас ӕдас сты? Фӕлладуадзӕн базӕты чи ленк кӕны, уыдоны ӕдасдзинадӕн дзуапп чи дӕтты? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас кӕндзыстӕм а изӕры рады. Не студимӕ та ӕрбахуыдтам доны объекттӕм йӕ цӕст чи дары ӕмӕ сын дзуапп чи дӕтты, уыцы адӕмӕй цалдӕры. Фыццаджыдӕр, Цгъойты Георги, Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы ирвӕзынгӕнӕн службӕйы разамонӕг, Баймӕтаты Сослан, ирвӕзынгӕнӕг, ӕмӕ Дзасохты Зӕлинӕ, Бирӕгъзӕнджы фӕлладуадзӕн бынаты администратор. Алыбоны гас нӕм цӕут. Нӕ ныхасы сӕр нын бамбӕрстат, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам фыццаджыдӕр зӕгъын цы мбӕлы. Хъусынгӕнинӕгтӕм куы кӕсай, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы азы райдианӕй цалдӕр адӕймаджы аныгъуылдысты. Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, иу ахӕм цау ӕрцыди Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы. Уымӕ гӕсгӕ та ногӕй фарст, Донмӕ ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ цӕст чи дары? Фыццаджыдӕр, цӕмӕн ӕрцыд уыцы цау? Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иуты ныхӕстӕм гӕсгӕ расыг уыди, иннӕты ныхӕстӕм домӕнтӕ не ххӕст кодта. Ну, раст зӕгъгӕйӕ, расыг уыди, нӕ уыди, нӕ мӕ бон зӕгъын, фӕлӕ Водный объекты ис буйоктӕ. Ӕмӕ буйоктӕй бахизӕн дарддӕр нӕй. Уыцы лӕг чи уыди, уый уырдӕм баленк кодта, хъӕр ӕм кодтой, фӕлӕ куыддӕр фӕкуыддӕр ис, мӕ доны бын ацыдис. Нӕ бон цы уыдис, тагъд-тагъд цас у лӕджы фадат, ракодтам ӕй, систам ӕй, фӕлӕ Ницы дзы рауадис фервӕзын кӕнын. Ам та ма мӕм ахӕм фарста ис махмӕ. Ердоны станцӕйы ӕрӕджы уыдтӕн, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ иу бон иннӕйы хуызӕн у. Фӕлӕ дзы куы цыдтӕн, уӕд дзы ирвӕзынгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ нӕ федтон. Уӕхӕдӕг баленк кӕнут домнымӕ ӕви дзы исты вӕййы? Алцыдӕр нӕм ис кругӕй байдайай лодкӕтӕ, жилеттӕ, иууылдӕр цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы, уый нӕ къухты вӕййы. Ныртӕккӕ нын равдыстой пляжтӕ, ома доны былгӕрӕттӕ, цадты цур кӕнӕ цӕугӕдӕтты, денджызты цур цавӕр домӕнтӕ хъуамӕ уа, уый. Ӕмӕ сӕм куы кӕсӕм, уӕд дзы фыццаджыдӕр цы у? Пляж байгом кӕныны размӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной доны ӕмӕ былгӕрӕтты ӕдасдзинад, сӕ ӕдасдзинадӕн та дзуапп дӕттынц бынӕттон администрацийы кусджытӕ. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, Ацы найӕн сезоны райдайӕнӕй горӕты администрацийы кусджытӕ сымахмӕ цал хатты уыдысты? Иу цалдӕр хатты комиссийы вариант ӕрбацыдысты, сбӕрӕг кодтой. Къуыри иу хатт ӕрбацӕуынц Роспотребнадзорӕй, райсынц анализ. Анализ хорз куы вӕййы, уӕд раттынц фадатмӕ. сӕрибар вӕййынц кусынмӕ. Ацы фарстатӕ бӕргӕ раттин горӕты администрацийы кусджытӕм, Роспотребнадзормӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады специалисттӕм, фӕлӕ, хъыгагӕн, иу хатт та йӕ зӕгъдзынӕн, иронау сӕм чи дзуры, ахӕм специалисттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ бӕрнон дзуапп чи дӕтты доны сыгъдӕгдзинадӕн ӕмӕ ӕдасдзинадӕн, уыдонӕй нӕм ничи ӕрбацыди. Уымӕ гӕсгӕ ныхас кӕнӕм кусджытимӕ. Иугӕр доны станцӕйы кой кӕнын райдыдтам, уӕд уал дӕуимӕ бӕлвырддӕр аныхас кӕнон. Ӕрдӕбон загътай, ома райсынц доны пробӕтӕ. Нӕ анализ дзы скӕнынц. Арӕх рауайы афтӕ, ӕмӕ дзы фӕзыны низ. Йе зӕгъӕм, менингит кӕй хонынц, уый. Ацы хатт, ацы аз цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уыди донӕн? Стӕй йӕ цӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц? Йӕ сыгъдӕгдзинад, цы йӕм бахауди, цавӕр буарыгъӕдтӕ дзы ис? Цы сбӕрӕг кӕнынц? Къуыри иу хатт ӕрбацӕуынц, райсынц цыппар бынатӕй дон. Мӕнӕн стӕй фӕстӕмӕ дыууӕ боны фӕстӕ дзуапп раттынц, бӕззы дон нӕ бӕззы. Ацы аз нын иу хатт дӕр нӕ загътой, цӕмӕй дон нӕ бӕззы. Дон сыгъдӕг у, ну, тынг хорз сыгъдӕг арӕх кӕлы ӕмӕ хъаст Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕ гӕсгӕ йӕ бон у ӕмӕ ма бӕзза? Мӕнӕ тынг къӕвдатӕ куы вӕййы, уӕд дон. Куыддӕр Фӕчъизи вӕййы, нӕ? Смила вӕййы, фӕчъизи вӕййы. Иннӕ фадат ахӕм у, ӕмӕ куыйтӕ ӕрбакӕнынц адӕм сӕ куыйтӕ. Ацы хатт бирӕ адӕмимӕ фӕтох кӕнӕм, цӕмӕй сӕ фос ма кӕной мидӕмӕ. Цыдӕртӕ нын уайы. Ома цӕрӕгойты нӕ уадзут мидӕмӕ, цӕмӕй ма чъизи кӕной. Ӕрдӕбон мӕнӕ чи аныгъуылд, уыцы адӕймаджы кой куы кодтам, уӕд дӕ афарстон, нозтджын уыди, нозтхъӕстӕ ӕви нӕ. Уыимӕ та куыд тох кӕнут? Арӕх уӕм ӕрбацӕуынц ахӕм адӕм ӕмӕ йемӕ чи рбахӕссы карз нозт? Ӕрбацӕуынц расыгӕй дӕр, хӕсгӕ дӕр бакӕнынц. Хорз ма ППС кусы, уыдонимӕ иумӕ иу куыст кӕнӕм, арвитӕм сӕ, кӕйдӕр акӕнынц. Афтӕ ӕндӕр хуыздӕр куыст нӕй. Арӕх вӕййы ахӕм цаутӕ? Вӕййы арӕх. Хъыгагӕн, нӕ? Гӕнӕн нӕй. Хорз, ууыл ма уӕд фӕстӕдӕр аныхас кӕндзынӕн. Иугӕр Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕ республикӕйы ӕппӕтӕй егъаудӕр ӕмӕ парахатдӕр донуат у, уӕд ма нӕ республикӕйы ис хъарм доны дӕхи кӕм цынайай, ахӕм уавӕртӕ дӕр. Ер зӕгъӕм, бирӕгъзӕнг. Нӕ? Доны станцӕйы ис ирвӕзынгӕнджытӕ, ис медицинон службӕ, ис кусӕнгӕрзтӕ. Сымахмӕ та, ӕмбарынӕй гыццыл къаддӕр фӕзуат у дон, фӕлӕ уӕддӕр. Ну, махӕн къаддӕр фӕзуат у, махӕн нӕ дон сӕрдӕй-зымӕгӕй мах кусгӕ кӕнӕм, кӕд доны водный станци кӕй хонынц, уый сӕрдыгон сезон байгом вӕййы, мах та кусӕм сӕрдӕй-зымӕгӕй. Ис нӕм охрана кӕй хонӕм, ахӕм они обучены, ахуыр сты. Стӕй махмӕ афтӕ нӕу мӕ аныгъуылыны фадат дзы никуыдӕй махмӕ. Уый тыххӕй ма бассейнтӕ нӕм иу нӕм и дынджыр бассейн, иннӕ ӕртӕ та гыццыл бассейнтӕ, уӕрагӕй дӕлдӕр уӕлдӕр дзы нӕу дон. Ӕмӕ охранниктӕй иу лӕууы бахизӕны, Ерманы нозтхъӕстӕ куыд зӕгъӕм, афтӕ нозтхъӕстӕ чи у, ахӕм тетты мах мидӕмӕ уадзгӕ дӕр нӕ Нӕ сӕ бауадзут? Нӕ. Иннӕтӕ бассейны алыварс ӕмӕ кӕсынц. Ӕнӕуаг митеттӕ куыннӕ кӕной, стӕй Ӕдасдзинады домӕнтӕ уын хорз ӕххӕстгонд цӕуынц, нӕ? Йе зӕгъӕм, доны сыгъдӕгдзинад та. Иугӕр доны станцӕйы сыгъдӕгдзинад бӕрӕг кӕнынц фылдӕр, уӕд сымахмӕ та суадон у. Суардон. Уый чи бӕрӕг кӕны? Цы дзы ис, уый? Уыцы суардон Пятигорскы научно-исследовательский институт сбӕрӕг кодта ӕмӕ уый рахаста уынаффӕ, что бӕззы найынмӕ дӕр бӕззы, нуазынмӕ дӕр бӕззы. Ис нӕм памяткӕтӕ, цӕмӕн ххуыс кӕны нуазынмӕ дӕр ӕнӕуи буар буарӕн дӕр. В основном нӕм цӕуынц райсомӕй нӕм раджы 6 сахатыл байгом вӕййӕм ӕмӕ нӕм ӕрбацӕуынц ас адӕм сӕхи адзӕбӕх кӕнын, сӕ ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр кӕныны тыххӕй. Зӕринӕ, кӕд уӕм арӕх уазӕг нӕ дӕн, уӕддӕр мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыди? Куы рбацӕуай, уӕд бассейны иу, дыууӕ, ӕртӕ, фондз адӕймагӕй фылдӕр вӕййы. Куыд арӕх ивут дон? Арӕх ивӕм. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕдӕр буары низтӕ ис, кӕмӕдӕр ӕндӕр исты. Ӕмӕ буары низтӕн уый ӕххуыс кӕны наоборот. Ой, ӕмбарын, фӕлӕ мӕн нӕ фӕнды рынчын адӕймагимӕ. Къуырийӕ дыууӕ хатты ауадзӕм дон. Къуыри дыууӕ хатты? Къуыри дыууӕ хатты ауадзӕм, стӕй йӕхӕдӕг дӕр лӕугӕ нӕ кӕны, уыцы дон кӕлгӕ кӕны. Афтӕ едба куыд схӕццӕ Ома гуырӕнӕй йӕхӕдӕг цӕуы, нӕ? О, о, о. Фӕлӕ ма ӕгас дон кӕй у, уый тыххӕй йыл абады алӕгъз вӕййы. Ӕмӕ бассейнӕн йӕ бын лӕгъз кӕнынмӕ адӕм адӕм о, омӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкӕнӕм ӕхсгӕ. Къуыри дыууӕ хатты цыппӕрӕм ӕхсӕвы мӕ хуыцаубон ӕхсӕвы уый тыххӕй ӕмӕ фӕлладуадзӕн бонты фылдӕр адӕм вӕййы. Мама, ахӕм фарст. Ер зӕгъӕм, ӕрбацыдтӕн мӕхи найынмӕ суардон, фӕлӕ йӕ нӕ зонын, исты низ мӕм и ӕви нӕ, фӕбӕздзӕн мын уыцы дон ӕви нӕ, ӕви мӕ зӕрдӕ бахъармдзӕн. Медицинон ӕххуыс уӕм цавӕр ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у? Ис нӕм медицинон Искуыдӕй бӕрӕг кӕнут, чи рбацӕуы, уыдоны? Бахизгӕ ис нӕм памяткӕтӕ. Стӕй адӕмӕн сӕхи дӕр Уымӕй ӕз нӕ зонын, исты мӕм хӕццӕ кӕны низӕй ӕви нӕ, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ бадын, фӕзӕгъӕм сын, бирӕ ма бад доны, 7-10 минутӕй фылдӕр ма бад доны. Уый тыххӕй ма уӕд. Ома рӕстӕгӕй. Рӕстӕг о, рӕстӕг ын ис. 70 минут абадтӕ, рахызтӕ, ӕруазал кодтай дӕхимӕ, афтӕ иу цалдӕр фӕлтӕры дӕ бон у ныххизын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй махмӕ бацӕуыны бар сахат, сахат нӕм у. Сахатӕй фылдӕр Ерӕй зоныс ӕй, нӕ йӕ зоныс, низ дӕм ис, нӕй, нӕ дӕхи загъдау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сахат дын фаг у. 10 минут абадтӕ ӕмӕ сын дӕхӕдӕг дӕр сын афтӕ фӕдзурӕм, дохтыр дӕр дзы, дохтыр дӕр сын афтӕ фӕдзуры. 7-10 минуты бассейны сӕрмӕ ис сахат. Мӕ йӕм кӕсы сахатмӕ 7-10 минуты. Фӕрсинаг дӕуттӕн, фӕлӕ дӕхӕдӕг дзуапп радтай, дохтыр уӕм и, зӕгъгӕ, ӕмӕ загътай, ис. Хорз. Уӕдӕ ма мӕнӕ ӕрыгон лӕппуйы дӕр афӕрсӕм, Сослан, ды кусыс фӕлладуадзӕн бынаты. Ныртӕккӕ программӕйы райдианӕй загътон, куыддӕр ӕрбахъарм вӕййы, афтӕ адӕм ныггуылф кӕнынц донмӕ. Ӕмӕ уый дӕр бамбарӕн ис, нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ, сымахмӕ ӕххӕстгонд цӕуынц домӕнтӕ, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ уӕм ис, фӕлӕ доны сыгъдӕгдзинад та сымахмӕ дӕр цад ис? О, махмӕ ис ахуыргонд адӕймаг, кӕсы кӕсы донмӕ, алы хатт фильтраци кӕнынц нӕ бассейнтӕ алы цыппар сахаты, хими, алцыдӕр хлорӕй фтауӕм. Ой, бассейнтӕ ӕви цад? Бассейнтӕ, о. Цад найӕн дзы нӕй, афтиддӕр нӕм и катамарантӕ, лодкӕтӕ. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ма кӕсаг ахсӕн, нӕ? Кӕсаг ахсӕн дӕр нӕм нӕй. Нӕй? Нӕ. Кӕсӕгтӕ дзы федтон. Кӕсӕгтӕ дзы бирӕ и, фӕлӕ нӕм кӕсаг ахсӕн нӕй. Найӕн дӕр нӕй, афтиддӕр прогулкӕтӕ. Йе рхъыгагӕн, нӕдӕр районты минӕвӕрттӕй, нӕдӕр бӕрнон кусджытӕй ничи ӕрбацыди, фӕлӕ мӕм ахӕм фарст ис. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ базӕтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый ахӕй дӕр хорз у. Ныр та мын сымах уӕ хъуыдытӕ зӕгъут. Уый иттӕг хорз у, адӕймаг кӕдӕм ӕрбацӕуа кӕм баулӕфа, уый ис. Фӕлӕ иугӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕн сӕ фылдӕр сты доны цур, Уӕд фӕллад уадзынмӕ чи рбацыди ӕмӕ ууыл, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ исты фыдбылыз ӕрцыди, уӕд дзуапп чи дӕтты? Сослан, сымах мӕнӕ хи фӕлладуадзӕн бынӕтты минӕвӕрттӕ стут. Ирвӕзгӕнджытӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ чи? Йӕ хицау куы уайд, уӕд ӕй афӕрсин. Уымӕн ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, ома, кӕй бӕрны ис, кӕй у, йӕ хицау чи у, дзуапп уый дӕтты. Уыдонӕй дӕр ничи ӕрбацыди. Сымахмӕ гӕсгӕ та ирвӕзынгӕнӕг хъуамӕ дӕтта дзуапп ӕви ӕмткӕй коллектив. Иугӕр сымах нымад стут рекреацион зонӕтыл, нӕ, ома дзӕбӕх кӕнӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн, иугӕр сымах бӕрны ис, Уӕд районимӕ куыд ӕмкуыст кӕнут? Ӕрмӕстдӕр хъалонтӕ фидут ӕви уыдон дӕр сӕ цӕст дарынц истӕмӕ? Цӕст дарынц, ой, ууыл дӕр иу куыст кӕнӕм. Нӕ цӕст дарӕм. Куыд уӕм дарынц сӕ цӕст? Цӕмӕй уӕм фӕкӕсынц? Тынг дзӕбӕх нӕм кӕсынц. Сымахмӕ дзӕбӕх кӕсынц, Зӕлинӕ, сымахмӕ та? Махмӕ дӕр. Ома уыцы дзӕбӕх уый цы хины? Цӕмӕй дзӕбӕх у? Районы минӕвӕрттӕ ӕрбацӕуынц, Бахъуаджы зӕгъӕм, сахат санитарон сӕ сӕр домӕнтӕ. куы бахъӕуа, уӕд нӕм ӕрбацӕуынц, куыннӕ нӕм Ма цавӕр ӕрбацӕуынц. сӕ сӕр бахъӕуа, цавӕр хъуыддаджы? Горӕты цадмӕ цӕст дарынц республикӕйы санитарон-эпидемиологон службӕ, Роспотребнадзор, Роспотребнадзор махмӕ дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ, ӕрбацӕуы. сымахмӕ та. Ӕмӕ ам дзуапп дӕтты горӕты администраци. Районты та дзуапп чи дӕтты? Нӕхӕдӕг. Уӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг. Кӕй хицауад? Районы ӕви базӕйы? Базӕйы хицауад. Уымӕ гӕсгӕ дзы алы ран дӕр, мӕ ныхас мын бамбӕрстат, алы ран дӕр хъуамӕ уа ирвӕзынгӕнӕг. Нам та иннӕ фарста. Иугӕр хъӕуынц ирвӕзынгӕнджытӕ, уӕд сӕ кӕм ссарӕм? Искуы цӕттӕ кӕнынц ирвӕзынгӕнджытыл ӕви кӕцӕй исӕм уыцы специалистты, Георги? Мӕнӕ махмӕ куыстмӕ чи рбацӕуы, молодой лӕппутӕ, уыдон иууылдӕр фыццаг ахуыр кӕнынц. Кӕм? МЧС-йы нӕм ӕрбацӕуы теория, практика ӕмӕ лицензия. Уыцы ахуыртӕ цас вӕййынц? Къуыри дыууӕ? Уыцы ахуыртӕ вӕййынц бон 4-5 сахат. 10 боны. 10 боны. Ерды ирвӕзынгӕнӕгӕй кусыс. Дӕумӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг фаг у, цӕмӕй специалист суай? О. Ома, мӕ бон у, ӕз спортсмен нӕ дӕн, нӕ, мӕ хуызмӕ дӕр мын кӕсут. Ома, мӕ бон у ӕрбацӕуын, уыцы курсытӕ ацӕуын. Афтӕ нӕ. Ӕмӕ уӕдӕ фӕбӕлвырддӕр кӕн. Чи рбацӕуа, уый фыццаг мӕм ӕрбацӕуа. Мӕм ыс фӕкӕсын. Хуызӕй куыд у, хъӕбӕр у, йӕ бон у лидзын, отжиманитӕ кӕнын, нормативы. Кӕд сӕ мӕнӕн радта, уӕд дарддӕр ахуыр. Ӕмӕ сӕ фылдӕр вӕййынц спортсментӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый раст у ӕви ирвӕзынгӕнӕгыл биноныгдӕрӕй хъӕуы бацӕттӕ кӕнын адӕмы? Ирвӕзынгӕнӕг хъуамӕ уа тыхджын, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Адӕймаг доны уӕззау у. Уый раст нӕу, мӕнӕ дам доны адӕймаг рӕуӕг у, тынг уӕззау, стӕй бырынцъаг у. Адӕймагыл нӕ фӕхӕцдзынӕ. Цӕмӕй адӕймаджы райсай донӕй иу адӕймаг уый гыццыл хъуамӕ дыууӕйӕ уой. Афтӕмӕй махмӕ ӕртӕ посты сты, ӕмӕ алы пост дӕр дыууӕ адӕймаг бады. Иу лӕг в поле не воин. Сымахмӕ та куыд у, Сослан? Ды дӕр ирвӕзынгӕнӕг дӕ, ды кӕм сахуыр дӕ, ууыл? Россоюз спасы. Фаг у, сымахӕн дӕр уӕ цад гыццыл нӕу. Иунӕгӕй вӕййыс? Дыууӕйӕ вӕййӕм. Радыгай, нӕ? Нӕ, алы бон дыууӕйӕ. Дыгай ирвӕзынгӕнджытӕ. Искӕуыл уыди ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ чидӕр фӕдӕлдони? Нӕ. Сау Бахста уый, нӕ? Ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон, ер куыд сахуыр дӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕргъвӕтин ахуыртӕ нӕ уыдысты. Фаг сты уый? Ӕви ма хъӕуы биноныгдӕр медицинон ӕххуыс райсын, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон мӕнӕ Зӕлинӕйы куыд фарстон, алкӕмӕн йӕ низтӕ алыхуызон сты ӕмӕ кӕмӕндӕр ис иу мадзӕлттӕ аразӕн, зӕгъӕм, зӕрдӕйӕн кӕнӕ ӕндӕр истӕмӕн, иннӕмӕн та нӕй. Сымах уыдӕттӕ уыцы лыстӕг хъуыддӕгтӕ зонут? Ну, хуыздӕр уыдаид гыццыл фӕфылдӕр кӕн, фӕдаргъдӕр кӕн уыцы ахуыр. Фӕлӕ уыдон уже махмӕ нӕ хауынц, сты программӕтӕ. Ӕмӕ ӕз программӕтӕ ахуыр кӕнӕм мах дӕр. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы бон дӕр уӕхиуыл кусут? О. Хорз. Ууыл уал ныртӕккӕ нӕ ныхас фӕцыбыр кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы раттын рекламӕ, фӕлӕ рекламӕйы фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Нырма ныр чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъӕм ӕгас цуай ӕмӕ уын хъусын кӕнӕм, абон нӕ ныхасы сӕр у доны объектты ӕдасдзинад ӕмӕ доны сыгъдӕгдзинад. Не студийы уазджытӕ сты Цыгъойты Георгий, Баймӕтаты Сослан ӕмӕ Дзасохты Зӕлинӕ. Иуылдӕр сты кӕнӕ доны станцӕйы, кӕнӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бар-ӕнӕбары баст сты доны объекттимӕ. Уымӕ гӕсгӕ Нӕ фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ сты, фылдӕр, уымӕн ӕмӕ Роспотребнадзоры, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕй ничи саккаг кодта нӕ программӕмӕ ӕмӕ бӕрнон дзуапп кӕмӕй райсӕм, уый нын нӕй. Фӕлӕ ис ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ специалисттӕ ӕмӕ ныхас сымахимӕ. Рекламӕйы агъоммӕ бӕлвырдӕй ӕрныхас кодтам уӕхи уагдӕттыл, уӕхи доны объекттыл. Ныр та ма мӕм ис ахӕм фарста. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, республикӕйы цӕрджытӕ арӕхдӕр сӕ фӕлладуадзынмӕ кӕдӕм ацӕуынц, уыцы бынӕттӕ. Кӕнӕ цӕугӕдӕттӕ, кӕнӕ цадтӕ, кӕнӕ ӕхсӕрдзӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Се ппӕтӕн дӕр хъуыстгонд сты. Уый Саниба дӕр, Майрӕмадаг дӕр, Дӕргъӕвсы дӕр ӕхсӕрдзӕнтӕ, Хъӕрмӕдон, Тарскӕ, Бехъан бирӕ сты. Хъыгагӕн, ацы азы райдайӕны ӕртӕккӕ дзы цалдӕр дӕр бакӕсдзынӕн, ӕрцыди цалдӕр фыдбылызы. Зӕгъӕм, ӕвдӕм июлы Дур-Дуры, нудӕсӕм июны кӕм уыди Хъобаны, дыууын ӕвдӕм июны Доны станцӕйы ӕмӕ ма уыдис ахӕм цалдӕр цау, се ппӕт ӕртӕккӕ нӕ дзурдзыстӕм, расайдтой фыдбылызтӕ. Доны станцӕйы ма бамбарын кодтам уыцы хъуыддаг, фӕлӕ иннӕ донуӕттӕ. Куыд уӕм кӕсы, куы йӕ зонай, адӕм уырдӕм цӕуынц улӕфынмӕ, уӕд хуыздӕр нӕ уаид хӕстӕгдӕр ран сӕвӕрын исты сфидар кӕнын радхӕссӕг ирвӕзынгӕнджыты, дохтырты? Сымахмӕ куыд кӕсы, Сослан? Хорз хъуыды у, конечно. Ну, арӕхдӕр кӕдӕм цӕуынц сӕхи найынмӕ адӕм, уым бӕргӕ хъӕуид сывӕрын алцыдӕр, дохтыр дӕр дзы хъӕудзӕнис, ирвӕзынгӕнӕг дӕр дзы хъӕудзӕнис. Фӕлӕ бирӕ бынӕттӕ сты ӕмӕ се ппӕтмӕ дӕр цӕст нӕ фӕдардзынӕ. Уый тыххӕй ма уӕд хъӕудзӕнис исын афтиддӕр мӕнӕ. Фылдӕр адӕм кӕдӕм цӕуынц, ахӕм бынӕттӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр бӕрӕггонд сты, нӕ? Йе зӕгъӕм, ды дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм фӕлладуадзӕн бынӕтты домӕнтӕм ӕмӕ сӕ сфидар кодтой Роспотребнадзор, санитарон-эпидемиологон службӕ, ома дзы бӕлвырд фыст сты, цавӕр арф ныгъуылӕн ис ӕрмӕстдӕр нӕ хинайӕн, доны былгӕрӕттӕ цавӕр хъуамӕ уой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕм се ппӕт домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц. Ӕмӕ фӕллад уадзынмӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ айрох вӕййынц цавӕрдӕр домӕнтӕ. Куыд ӕй ӕмбарын, Георги, афтӕмӕй дӕумӕ гыццыл ӕндӕр цӕстӕнгас ис. Сӕ фылдӕр адӕм вӕййы расыг. Ӕрвонг адӕм йӕхи, адӕймаг йӕхи куыддӕр афтӕ фӕхӕцдзӕнис, фӕлӕ расыг адӕймагӕн та уӕлдай нӕ вӕййы. Йӕхи хъӕбатырыл нымайы. Уӕдӕ ӕмбарын ын кӕнай, ма йын кӕнай, уӕддӕр йӕхи фӕнд тӕры. Алы бынаты нӕ сывӕрдзынӕ ирвӕзынгӕнгӕ, ахӕм йед дзы нӕй. Аха, адӕм сӕхи нӕ Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕд куыд ис ацы фарстайыл бакусӕн? Раст зӕгъгӕ, нӕ зонын. Никуы йыл хъуыды кодтай? Зӕлинӕ ды та уӕддӕр сылгоймаг ӕмӕ хъахъхъӕнӕг. Зын у, зын, зын, зын. Ӕгӕр бирӕ сты адӕм, хъуамӕ ӕгӕр бирӕ. йӕхӕдӕг дӕр йӕхи хъахъхъӕна. Фылдӕр уый. Фылдӕр уыд. Ӕмӕ Куы йӕ иугӕр зонай, нӕй дзы ирвӕзынгӕнӕг, уӕд хъуамӕ Ӕмӕ уым куыд кӕсы, уӕд та миййаг хъӕуы фӕкарздӕр кӕнын домӕнтӕ. Ома се ппӕт дӕр зонӕм, Терчы сӕхи найынц, нӕ? Уӕд дзы сывӕр домӕнтӕм цӕст чи дары, ахӕм адӕм. Куыд уӕм кӕсы? кӕн. Ома, фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Карздӕр хъӕуы, домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, ӕви исты стационарон пункттӕ сывӕрын? Дыууӕ дӕр. Дыууӕ дӕр. Дыууӕ дӕр хъӕуы. Сослан, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ма, ӕвӕццӕгӕн фӕкарздӕр кӕн. Георгий йӕ загъта, хъӕуы карздӕр кӕнын, нӕ? Ныхас дӕр дзы нӕй. Хъӕуы. Дыууӕ дӕр хъӕуы, фӕлӕ. Дыууӕ дӕр хъӕуы, фӕлӕ. Фидын сын хъӕуы, чи сын фиддзӕнис? Ӕмӕ нӕм ис бархионтӕ, ис нӕм волонтертӕ, искуы фӕнд кодтой исчи сразӕнгард уыцы хъуыддагыл бакусынмӕ, йӕ зӕгъӕм, сымах районы, Алагиры районы. Сымахмӕ дӕр арӕх фӕцӕуынц хинайынмӕ? Махмӕ Тӕвтонмӕ? На, районмӕ, ома Майрӕмадаг дӕр, стӕй ма иннӕ дӕттӕ дӕр. Нӕй уым дӕр. Ничи. Цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ бакӕсӕм ме мкусӕг цы сюжет бацӕттӕ кодта, уымӕ, стӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Сӕрдыгон тӕвдбон нӕ республикӕйы цӕрджытӕ арӕх фӕагурынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц доны станцӕйы, Терчы был кӕнӕ та бӕлӕсты сатӕджы бын. Хъыгагӕн дзы бирӕтӕ хъӕугӕ уавӕрты не сты. Найӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Адӕм арӕх кӕм фӕулӕфынц ӕмӕ сыл фыдбылызтӕ кӕм ӕрцӕуынц, уыцы доны объекттӕ бӕрӕг кӕнынц Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Сӕрмагонд рейдты сбӕлвырд кӕнынц донуӕттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Ӕрчъегон нӕ республики ес фондз бунати, мах министради косгутӕ ке сбӕрӕг кодтонцӕ адӕнӕн ӕртӕйон кӕми ӕнгъезуй, е дууӕ бунати синцӕ ами горӕти, еу бунат ӕй Мӕздӕги, еу бунат Октябрьский гъӕуи пригородный райони, иннӕ бунат ба ӕй Майрӕмадаги Алагирский райони. Махӕн нӕ министради косгутӕ уалдзӕги фӕстагмӕ сӕрди ӕрбалӕуӕни размӕ рацӕунцӕ вот зӕгъӕм рядовый кусти рацӕунцӕ, ӕрцӕунцӕ ӕгас ӕртӕйӕн бунӕттӕбӕл. Ма сӕ избӕрӕг кӕнунцӕ, кумӕ гъезуй адӕм бауадзун сӕрди ӕрбалӕуӕни хӕццӕ рӕстӕг ку стӕвдӕуй, уӕд кумӕ ба не нгъезуй. Ку рбацӕунцӕ ечи бунӕттӕмӕ, уӕд фиццагдӕр фембӕлунцӕ хецауадӕ чи бунӕтти ес, уоми фембӕлунцӕ хецауади хӕццӕ, косгути хӕццӕ, исӕй бӕрӕг кӕнунцӕ, цӕхуӕн зонунджийнӕдтӕ сӕмӕ ес, цӕхуӕн дзаумӕуттӕ сӕмӕ ес, цӕмӕй адӕймаг фидбилизи ку бафтуйа, уӕд ин цӕмӕй байанхос кӕнунцӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы сӕрд тынг тӕвд разынд. Температурӕ 40 градусы онг схизын. Ахӕм тӕвдӕй хӕдзары сатӕджы дӕр бамбӕхсӕн ис. Фӕлӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр уарзынц донуӕтты хи найын. Уӕвгӕ нӕ республикӕйы тынг бирӕ сты. Уарзондӕр бынӕттӕй иу у Октябрьскӕйы доны станцӕ. Ӕрвылбон ардӕм сӕ фӕллад суадзынмӕ ӕрбацӕуынц 200 адӕймаджы бӕрц. Территори нӕ доннайӕнӕн у дыууӕ гектары бӕрц. Йӕ боннӕм вӕййӕм байдайы, йӕхи чи фӕнайын байдайы, уыдонӕй 200 адӕймагы бӕрц дӕр. Мӕ сӕм нӕ хъус дарӕм, ис нӕм цыппар ирвӕзынгӕнӕджы. Кӕсджытӕ сӕ хъус дарынц куыд гыццыл сывӕллӕттӕм, афтӕ хистӕртӕм дӕр. Гыццыл кӕстӕртӕн дӕр нӕм ис хи найӕн бынат. Ацы доны станцӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн. Ирвӕзынгӕнджыты куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Администрацийы кусджытӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц доны сыгъдӕгдзинад ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕ. Ис дзы медицинон тагъд ӕххуысы пункт дӕр. Ежегодно Ӕрвылаз найыны афон байгом кӕныны размӕ доны станцӕ цалцӕггонд ӕрцӕуы. Роспотребнадзоры кусджытӕ сисынц доны пробӕтӕ анализӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ та бацӕттӕ кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты. Ӕлхӕд ӕрцӕуы фыццаг ӕххуыс кӕнынӕн хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ хостӕ. Доны станцӕтӕ ӕмӕ Теркӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн уарзондӕр сты бирӕгъзӕнджы тӕвдгуырӕнтӕ. Ацы ран фылдӕр улӕфынц нӕ республикӕйы уазджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн. Баулӕфынӕн дзы ис хорз уавӕртӕ. Адӕм куыд цыдысты ардӕм, афтӕ цӕуынц, ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр уырны, ам сыл ӕвзӕрӕй ницы ӕрцӕудзӕн, уый. Очень близкий. Ирыстоны цӕры мӕ зынаргъ ӕмбал. Уый мӕ ӕрбахуыдта ардӕм. Радзырдта мын, куыд дзӕбӕх баулӕфӕн дзы ис, ӕмӕ, ӕцӕгӕйдӕр, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Дон у сыгъдӕг, ис дзы кафе ӕмӕ фӕллад суадзынӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы аз ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕмӕ найыны бар ис ӕрмӕстдӕр фондз объекты. Роспотребнадзоры кусджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, цӕугӕдӕтты найын не мбӕлы. Фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ ацы хъусынгӕнинаг ницӕмӕ дарынц. Выдано санэпидзаключение. Абоны бонмӕ сӕрмагонд сертификаттӕ райстой дыууӕ объекты Горӕтгӕроны ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. Ацы объекттӕ федералон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц, ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Объекттӕн раттӕн санитарон-эпидемиологон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбӕлгӕ уагыл кӕй сты, уый тыххӕй гӕххӕттытӕ. Исын ӕмӕ сӕ ног кӕнын хъӕуы ӕрвылаз, ома найыны сезон байгом кӕныны размӕ объекттӕй алчидӕр ацӕуы хъӕугӕ экспертизӕтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ма иу хатт зӕрдыл дарын кӕнынц, хи найын ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагондӕй найынӕн цы бынӕттӕ скодтой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы донуӕтты. Домӕнтӕм ӕмӕ фӕткӕвӕрдмӕ куыдфӕндыйӕ цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ цардӕн зиан хӕссы. Ӕлборты Алисӕ, Къодзаты Зауыр сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Еугуытыл сӕм бахӕлӕг кодтон, сӕхи доны баппӕрстой ӕмӕ ацы ӕнтӕф бонты руазал сты. Иугӕр фылдӕр ӕмӕ нӕ сюжет дӕр райдыдта доны станцӕйӕ, уӕд ма дӕ цӕмӕй афӕрсон, Георгий. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй домӕнтӕм гӕсгӕ фондз квадратон метры дон хъуамӕ иунӕг йеддӕмӕ ма уа. Доны станцӕйы куы фӕцӕйцӕуай, уӕд та дзы бирӕ адӕм дзы вӕййы, уӕлдайдӕр сӕрдыгон. Ӕмӕ утӕппӕт адӕм куы ныггуылф кӕной донмӕ, уӕд се ппӕты фаг кӕны, уӕд ӕдасдзинады домӕнтӕ куыддӕр хӕлд нӕ цӕуынц? Ну, хӕлд куыд нӕ цӕуынц, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Куыд нӕй гӕнӕн? Нӕй сын зӕгъӕн, раздӕр уал иутӕ сӕхи снайӕнт, фӕстӕ иннӕтӕ, ома уый сымах куыст зындӕр кӕны. Уый мах куыст нӕ иннӕрдӕм кӕны, ӕнцондӕр кӕны, зындӕр нӕ кӕны. Ома уыимӕ тох кӕнӕн нӕй, цӕмӕй адӕм ӕмгуыппӕй ма цӕуой донмӕ? Тӕвд бон чи бауромдзӕн адӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон раст нӕ дӕ, фӕлӕ уый мӕн хъуыды у. Уымӕн ӕмӕ йе зӕгъӕм 100 адӕймаджы уыцы иу гӕпп куы бакӕной доны, уӕд дзы чи зӕрдӕ хъарм кӕндзӕн, кӕмӕн йӕ къах ӕндыснӕг ӕрцахсдзӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд куыд кӕндзыстут? Раздӕр нӕй ӕмбарын кӕнӕн куыст бакӕнын, ома уал раздӕр мын ацы хай йӕхи снайӕд, кӕнӕ мын ацы адӕм къордгай сӕ адих кӕнын. Ӕгӕр бирӕ куы уой, уӕд ома. Афтӕ дих у мӕ иуырздыгӕй ис детский пляж. Мӕ уым сӕ цотмӕ фӕкӕсынц фылдӕр ныййарджытӕ. Иннӕрдыгӕй вӕййынц уже ацӕргӕ лӕппутӕ лӕгтӕ. Мӕ адӕм, о. Мӕ уыдон дӕр бынтон ӕрра митӕ нӕ кӕнынц. Кӕрӕдзи дӕр иргъӕвзынц. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕрра митӕ, ома йӕхи ӕнӕуагӕй чи вдисы, уыдон фылдӕр чи вӕййынц, фӕсивӕд? Фылдӕр вӕййынц 15 16 азы ахӕмтӕ. Сӕхи куыд фӕдарынц? Нӕ схъӕрӕй сыл ничи фӕтых уыдзӕни. Фӕлӕ сыл куы схъӕр кӕнай, уӕд ӕмбарынц, ныхас нӕм хъӕр уӕд. Ӕмӕ уый дӕр хорз у, кӕд уӕ мидӕг арӕхдӕр хъӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Сымахмӕ та куыд у, Сослан? Махмӕ... Сабыр адӕм уӕм ӕрбацӕуы? Сабыр, о, махмӕ сахатгай сеанстӕ вӕййы. Ой, бассейны? О, бассейны. Дӕ сывӕллоны ӕмӕ дӕ хистӕры махмӕ сабыр, афтӕ кусӕм. Ома уыцы домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнут, нӕ? Ӕз тӕртӕккӕ Санпины бакастӕн, уымӕ гӕсгӕ бафарстон. Йӕхи чи найы, уыдонӕй иу адӕймагӕн хъӕуы фондз квадратон метры дон. Доны фӕзуат. Сымахмӕ уыцы домӕн ӕххӕстгонд цӕуы, нӕ? Сыгъдӕгдзинады тыххӕй загътам. Йе руӕды хъармдӕттӕ та? Хъармдӕттӕ дӕр махмӕ дӕр ӕгӕр-ӕгӕр куы фӕкӕнынц адӕм, уӕд охранник ӕрлӕууы къӕсӕрыл бирӕ мидӕмӕ нал фӕуадзӕм. Сахат рацыдис, стӕй рӕстӕг фысгӕ кӕнӕм мах, мидӕмӕ чи цӕуы донӕн. Ӕмӕ уже охрана кӕсынц, мӕнӕ уже сахатӕй фылдӕр у, мӕ сӕрвитӕм ӕддӕмӕ. Ома, ды мемӕ разы дӕ ӕви ӕрмӕстдӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ кӕй кусут, уымӕ гӕсгӕ? Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй бирӕ адӕм куы уа, уӕд нал фӕуадзӕм. Уый хорз нӕу, нӕ? Ӕдасдзинады домӕнтӕн. Хорз, мӕ та разы дӕ, разындыстӕм иумӕйаг хъуыдыйыл хӕст. Мӕ та ногӕй раздӕхӕм. Ӕрдӕбон Алисӕ дӕр загъта, йе рмӕджы республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр фондз донуаты бар кӕм ис найынӕн, уый. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм цӕуынц иннӕ рӕттӕм ӕмӕ сӕ кӕмдӕр бамбарӕн дӕр ис, нӕ? Мӕ бон нӕу базӕмӕ бацӕуын ӕмӕ хца бафидын, мӕ бон нӕу сымахмӕ дӕр сахатгай фидын, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕ фӕллад суадзын. Уӕд уыдонимӕ та куыд кӕнӕм, сымахмӕ гӕсгӕ уӕ хъуыдытӕ? Районты хицауад чи сты, уыдонӕй домын хъӕуы нӕмӕнгӕй Ты зӕгъын раст. Цӕмӕй цӕст дарой? Нӕмӕнгӕй, обязательно. Цӕст дарой, адӕмы нӕ бауромдзынӕ уый тыххӕй ма. Ам та куыд уайы, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕнут. Районты, ӕвӕццӕгӕн, ууыл уыцы хъуыдыйыл хӕст сты, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ кӕй бафӕрсон, уый нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты, ӕмӕ иугӕр зӕхх радтон, доны былгӕрон, йе зӕгъӕм, цавӕрдӕр базӕйӕн, уӕд уый уый сӕры мӕт у. Уый йыл мӕт Уый зӕхх радта, зӕхх. Дон нӕ радта. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та уый муниципалон исбон нӕу. Уӕд ын мӕ та ногӕй уыцы фарста дзуапп хъуамӕ чи дӕтта? Чи йыл сарӕзта фӕлладуадзӕн бынат, уый, уый дӕр ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ район дӕр хъуамӕ исты хуызы базмӕла ӕмӕ кӕса. Ӕнӕмӕнгӕй, о. Дыууӕ дӕр иумӕ. Стӕй ма иннӕ фарста, уый дӕр та, рекреацион зонӕйыл кӕй нымайӕм, адӕймаг йе нӕниздзинад кӕм дзӕбӕх кӕны, уыцы ран. Дыккаджы та у фӕлладуадзӕн бынат. Раст у? Ер сымах стут дзӕбӕхгӕнӕн суардонимӕ кусӕг, сымах та фӕлладуадзӕн бынат. Уӕ дыууӕйы рекреацион чи у? Мах не нӕниздзинад. Фылдӕр сымах, уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх кӕнут адӕмы. Ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ бафӕрсын фӕнды. Иугӕр базӕтӕн радих кодтой бынат ӕмӕ сыл гӕххӕттыты фыст ӕрцыди, ома рекреацион куыст кӕнут, уӕд цӕй мидӕг ис? Уый дӕумӕ хауы, Сослан. Куыд ӕй зӕгъон? Ӕви фӕллад уадзын дӕр уый дӕр дзӕбӕхгӕнӕн куыст у? Уый дӕр о. Уый фылдӕр хицауады бафӕрсын. Адӕймаг куы баулӕфа, уӕд ӕнӕниздӕр уыдзӕнис, уымӕй хуыздӕр ма цы и царды мидӕг ӕнӕниздзинад. Ӕмӕ фӕллад уадзын дӕр хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Афтӕ махмӕ ӕрбацӕуынц, сӕ фӕллад суадзынц ӕмӕ цинӕй дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕртты ссарынц. Ног тыхтимӕ. Ме мбарын фарста дӕ уымӕн нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ иугӕр абон нӕ ныхасы сӕр у доны объекттыл чи улӕфы ӕмӕ доны объектты чи ис, уыдоны ӕдасдзинад, уӕд цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис? Ер зӕгъӕм, сымахмӕ цавӕр фиппаинӕгтӕ кӕнӕ хъуыдытӕ кӕнӕ хъӕппӕристӕ ис, цӕмӕй доны кӕм бар кӕм ис, уыдонӕй дарддӕр найынмӕ чи цӕуы, уыдонимӕ цавӕр куыст кӕнӕм, зӕгъӕм, Зӕлинӕ ды? Ӕмбарын сын кӕнын хъӕуы, хинӕймӕ чи цӕуы, уыдонӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Чи хъуамӕ ӕмбарын кӕна уыцы куыст? Чи кӕна? Кӕй сты уыдон фыццаджыдӕр, стӕй уӕд Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Санибайы цадтӕ, дзуапп сын чи дӕтты? Ногӕй та раздӕхтыстӕм районтӕм, нӕ мӕ ныхас ууыл уыди. Хицау сын нӕй, нырма уал никӕй бӕрны сты. Уӕд та районы администраци. Уӕд та районы. Ер зӕгъӕм, сымах уӕхӕдӕг уӕ фӕллад уадзынмӕ кӕдӕм фӕцӕут? Уӕхи базӕтӕм ӕви ӕндӕр рӕттӕм? Алы рӕттӕм дӕр. Алы рӕттӕм. Уымӕ гӕсгӕ фарста. Искуы дзы федтат амонӕнтӕ? Ам афтӕ дарын хъӕуы арф, доны арф цӕуын нӕ хъӕуы, ахӕм домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ма афтӕ дарддӕр. Искуы сӕмбӕлдтӕ, Зӕлинӕ? Никуы. Сымах та? Купаться запрещено, мӕхӕдӕг ӕй федтон. Кӕм? Иу цалдӕр ран. Ома уый хорз, фӕлӕ уымӕй дарддӕр. Уымӕй дарддӕр. Ӕмӕ иугӕр уыцы домӕн ис, ногӕй та уымӕ раздахӕм. Уым афтӕ кӕм и фыст, уырдӕй хъуамӕ ӕмбарай, уырдӕм нӕй бырӕн. Уымӕ дӕхи загъдаг исчи ӕнӕсӕттон куы уа. Нӕсӕттон куы уа, уӕд Ома цавӕр хъуыдыйыл хӕст стут? Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг хъахъхъӕна йӕхи ӕдасдзинад. Алчидӕр хъуамӕ йӕхи ныфсӕй хъуамӕ цӕра. Не мбарын ахӕм адӕм. Кӕд дӕ бон нӕу, кӕннод та дӕ бон у ӕмӕ дын ис фыст нӕй гӕнӕн, хъуамӕ ма уа гӕнӕн. Стӕй аххосаг арӕхдӕр загътай, нозтхъӕстӕ кӕй вӕййынц, уый. Сӕхи аххос, да. Ды ма арӕхдӕр цавӕр цаутимӕ сӕмбӕлыс, Зӕлинӕ? Ну, Сӕхи аххос у, зӕгъгӕ. Сӕхи аххос у, зӕгъгӕ, махмӕ арӕх фӕфӕнды сӕ бацӕуын нозтджынӕй. Мӕ сӕ нӕ бауадзӕм, конечно. В основном нозтджын. Ома сымах уӕ куыстуаты ном хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕуаг митӕ нӕ уадзут? Ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр нӕ, ӕмӕ йӕ ном ын хъахъхъӕнӕм, фӕлӕ дон, дон ахӕм дон у уый, ӕмӕ дзы нозтджынӕй тынг нозтджынӕй дзы тынг Сослан, дӕу дӕр афӕрсон, ӕрдзон суардӕттӕм, цӕугӕдӕттӕм, цадтӕм чи цӕуы, уыдонӕн ма дӕ бон цы зӕгъын у? Иугӕр тӕккӕ ӕдасдзинады кой кӕнӕм, уӕд. Цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной, фыццаджыдӕр, дзӕгъӕлы ма бырой, кӕдӕм нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъахъхъӕнын хъӕуы хи. Хъахъхъӕнын уый куыд? Адӕймаг хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕна фыццаджыдӕр. Ӕмӕ гыццыл хъуыды кӕна, кӕдӕм ис, кӕм ис найӕн ӕмӕ кӕм нӕй найӕн. Дзӕгъӕл фыст не сты уыдон дӕр. Купаться запрещено, ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕр исты тӕссаг ис. Цыдӕр исты тӕссаг ис, мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг фыццаджыдӕр дӕхӕдӕг хъуамӕ дӕхи хъахъхъӕнай. Стӕй бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, расыг дӕн, уазал дон ӕрхорздзынӕн. Уазал дон хорз нӕ кӕны, тӕвддонӕй уӕлдай нӕу. Мӕ тӕвддон дӕр афтӕ у, тӕвддон та уымӕй ӕвзӕрдӕр у. Разы дӕн демӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ахӕм уавӕрты уазал дон цӕмӕй тӕссаг у? Судорога, да. Судорога. Разница температур. Февзӕр уыдзӕн. Февзӕр вӕййы адӕймаг уайтагъддӕр. Бирӕтӕ афтӕ фенхъӕлынц, мӕнӕ расыг дӕн, уазал доны ныппырдзӕн, мӕхимӕ ӕрцӕудзӕн, не рцӕудзӕнис. Ничи ма никуы ӕрцыдис. Ӕртӕфсы наоборот. Махмӕ Февзӕрдӕр вӕййы, давление рхауы, кӕннод та ныццӕвы тынгдӕр. Ма адӕймаг бавзӕр вӕййы. Ома, хатдзӕг иу у, нӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхи цард хъахъхъӕна. Раст у бамбӕрстон? Нӕмӕнгӕй. Уый иттӕг раст ныхӕстӕ сты уырыссагау ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ныххатыр мын кӕнут уый, ома спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Махӕн дӕр хуызон зӕгъдзыстӕм. Иугӕр паддзахад, ирвӕзынгӕнджытӕ, алыхуызон уагдӕттӕ архайынц ӕмӕ адӕмы цард хъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕмӕ кӕмдӕр ис амонӕнтӕ, хинайӕн дзы не мбӕлы, зӕгъгӕ. Иугӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад ӕмӕ санитарон-эпидемиологон службӕ сбӕрӕг кодтой ӕрмӕстдӕр фондз фондз найӕн бынаты, уымӕй фылдӕр не сты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ тӕссаг сты. Ӕмӕ Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы хи ӕдасдзинадыл, стӕй кӕимӕ ацыдтӕ дӕ фӕллад уадзынмӕ, уыдонимӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕвирхъау цау фехъусынӕй хи бахъахъхъӕнын ӕнцондӕр у. Ууыл мах нӕ программӕ фестӕм, фембӕлдзыстӕм иннӕ къуыри ӕмӕ та ӕрныхас кӕндзыстӕм ахсджиаг фарстатыл.